Jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari Dr. Priska. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Priska, sharing, caring, and warning. Baiklah, sekarang itu etika batuk dan mencuci tangan. Sebenarnya etika batuk ini sudah dipromosikan jauh-jauh sebelum adanya coronavirus ini. Kenapa? Karena negeri kita itu TB-nya tumbuh subur tapi tidak kelihatan. Tahu-tahu udah persisten karena cara batuk yang salah. Bagaimana cara batuk yang benar? Batuk seperti, jangan lupa tutup mulut ketika batuk. Anjurannya betul, tutup mulut ketika batuk. Tapi cara penutupannya yang tidak disosialisasikan secara luas. Sebenarnya sudah disosialisasikan, mungkin kitanya saja yang tidak tahu. Ini salah, jangan menggunakan tangan. Kenapa? Karena kalau menggunakan tangan, berkumpullah kuman dan bakterinya di tangan, droplet air ludahnya di tangan. Apa yang terjadi? Kita pegang, ya udah, kita salam. Jadilah penyebaran penyakit. Kecuali habis, oh nggak ada tisu, nggak ada apa-apa, kita batuk, langsung cuci tangan pakai sabun. Salah yang benar apa? Gunakan bagian dalam dari ini tangan. Seperti itu. Ini. Kenapa? Karena daerah sini itu daerah yang kemungkinan besar tidak akan menyentuh muka. Kemudian, apalagi gunakan tisu atau sapu tangan. Tisu, ambil tisu, batuk, bersin, tutup, langsung buang ke tong sampah. Jangan disimpan di tas ataupun di saku. Yang paling praktis juga menggunakan masker, sehingga batuk, bersin semuanya akan tertampung dalam masker. Kemudian maskernya bisa dibuang setelah sekali pakai. Habis itu kita akan cuci tangan pakai sabun. Cuci tangan pakai sabun ini ada 6 langkah. Yang pertama, jangan lupa gunakan air yang mengalir. Hidupkan keran, cuci tangan pakai sabun. Yang pertama itu adalah gosok sabun merata ke seluruh permukaan tangan. Lalu gosok punggung tangan. Ganti tangan satu lagi. Setelah punggung tangan, kemudian sela-sela jari. Sela-sela jari, daerah antar jari. Setelah itu, ini antara telunjuk dan jempol. Kemudian ujung-ujung jari. Lalu siram dari atas ke bawah seperti ini. Kemudian ketika mematikan krannya, menggunakan tisu dan tisu langsung dibuang. Seperti itu. Kalau dipraktekkan tidak akan selama itu. Semoga dengan ikhtiar kita, usaha kita menjaga kesehatan, proteksi diri, perlindungan diri, baik itu mencuci tangan pakai sabun, menggunakan masker, mengurangi tempat-tempat ramai atau kerumunan orang, kemudian berdoa. Semoga kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala macam penyakit, baik itu penyakit hati, penyakit jasmani, segala malah bahaya, musibah. Amin ya robbal alamin. Semoga kita tetap sehat, tetap bisa berbagi manfaat. Baiklah,
Semoga manfaat segala yang saya sampaikan ini, kebaikannya datang dari Allah, kesalahannya datang dari saya sendiri. Salah dan janggal saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.